Атаҡ, Фәнис күрше, һин минең ялан кәртәлә нимә эшләп йөрөйһөң ул? Эй, күрше, һыйырың баҡырып тора ла. Әллә быҙауланы микән тип ҡараштырып килгәйнем. Ул теге айҙа уҡ быҙауланы бит ул. Эсеңә нимә тығып алдың? Эй, был ни? Майсара апайымдан икмәк алып торғайным. Мына аш бешереп атам да икмәк юҡ. Эй, күрше, һин миңә кәкрәс кәрәк ине. Мынау тиҙәкте генә түгешеп китәһеңме әллә? Эй, күрше, ғәфү ит, эй. Уже нигә плитаға һыу ҡойоп киткәнем кәстрүл менән. Ҡайнап ултыра. Атаҡ, Аш бешерә. Ярар, ярар. Другой раз. Имән саттым. Оҙаҡлаңды кисеп сразу. Әпәт аш кәбеҫтәнән була инде.